أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وقيوم السماوات والأراضين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، وصفيه وخليله وأمينه على وحيه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما مزيدا، ثم أما بعد. Idan neẓra ay aytma, deg dders iɛeddan, lḥadit aneggar, wacu i neḥbes ɣur-s? Lḥadit-nni anda i d-nenna, i d-iḍker Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, argaz-nni i yellan, ifka-yas i uqjun, akramakumullah, ad isew aman. Fa nenna-d annu ay aytma, Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yenna-yak ur ḥeqqer ara deg lmeɛruf, deg lxir, ɣas alukan ad ilint d timeẓyanin. Iwacu? Ur teɛlimeḍ deg wacu ara k-d-iǧɛel Ṛebbi lɛalamin, deg wacu ara k-d-ildi Ṛebbi lɛalamin tawwurt, ad k-iɛfu zi-s Ṛebbi. Fa argaz-agi d acu i yexdem? Yufa aqjun, akramakumullah, ifud, iɛedda iččar-as-d aman deg sebbaṭ-is, ifka-yas iswa, iɛfa-yas Ṛebbi. U fi lmuqabil, wayen qqar-as liḥsan ila lḥayawan. Wa ddin-nneɣ yettamer-d s liḥsan. Liḥsan ila lḥayawan. Wa fi lmuqabil, ay aytma, idker-d Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, i neẓra deg dders iɛeddan, tameṭṭut-nni i yellan, yeskcem-itt Ṛebbi ɣer ǧahennama, ssebba teɛdeb tamcict. Teǧǧa-tt deg uxxam-is, tbelleɛ-as tawwurt, ur s-tekki ad tečč, ur s-teldi tawwurt ad teffeɣ ad tečč deg berra. Teqqim deg uxxam mi temmut. Fa yenna-d Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: دخلت امرأة النار في هرة لا هي أطعمتها ولا تركتها تأكل من خشاش الأرض. Fa akken ara txedmeḍ liḥsan i lḥayawan, akken ad k-iɛfu Ṛebbi, akken ara k-d-ifk Ṛebbi lajer, akken ara k-d-ifk Ṛebbi ttwab, akken ara tɛettbeḍ, akken ara txedmeḍ lisa'a, akken iwala Ṛebbi ad k-iɛdeb. Waya lḥadit aneggar, wacu i neḥbes yis deg lmewḍuɛ-agi n dders-agi i d-nettbeyyin, annu tiwwura n lxir, s wacu ma nebɣa ad ɣ-iɛfu Ṛebbi lɛalamin, qwant, walillahi lḥamd walminna. Lḥadit yiṭen, wacu ara nkemmel, ncallah, ass-agi ameslay-nneɣ, wa huwa ḥadit anda i d-iqqar Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: من توضأ فأحسن الوضوء ثم أتى الجمعة فاستمع وأنصت غفر له ما بينه وبين الجمعة وزيادة 3 أيام ومن مس الحصى فقد لغا. Yenna-yak Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yettbeyyin-aɣ-d daiman tiwwura n lxir, d wacu ara k-iɛfu Ṛebbi lɛalamin ddunub-inek. Fa yenna-yak win ara d-ittweḍḍan deg uxxam-is, wa d-ittweḍḍan lwuḍu i ikemlen, lwuḍu i yellan bitamamihi wa kamalihi, yeɛni yessen ad ittweḍḍa. Mačči d lwuḍu-nni akka kan, à peu près akka, ur yettduc ara dayi, ur yessirid ara iṭarren-is bien. Lwuḍu i yellan, ifka-yas lḥeqq-is i lwuḍu, ittweḍḍa-d bien. Yenna-yak iffeɣ-d, yusa-d ad iẓẓal lǧumuɛa. Iqqim, فاستمع الإمام، فاستمع وأنصت. Cuf ay aytma mliḥ imeslayen n Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, d acu d-inna? Taseḍ ad tettweḍḍaḍ, tettweḍḍaḍ deg uxxam, wa taseḍ ad tẓalleḍ lǧumuɛa. Mi ara d-yili limam suf lmenber, ad teqqimeḍ ad tḥesseḍ. Fa yenna-yak: فاستمع وأنصت. Slem-iyi-d mliḥ ay aytma. Yenna-d Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: فاستمع وأنصت. Ur d-yenni ara kan ad isel, فاستمع kan. فاستمع وأنصت. Iwacu? Li'annu illa lferq mliḥ بين الاستماع والإنصات. Lḥaǧa tamezwart, deg lajer-ines, d acu ara s-d-ifk Ṛebbi? Inna-yak: غفر له ما بينه وبين الجمعة زيادة 3 أيام. Ad nebdu aqbel d acu d lxir ara s-d-ifk Ṛebbi. D acu ara s-d-ifk Ṛebbi? Ad s-iɛfu Ṛebbi lɛalamin. ما بينه وبين الجمعة. Deg lǧemɛa-nni armi d lǧemɛa i yiṭel. Ad s-iɛfu Ṛebbi lɛalamin merra. D acu ara s-iɛfu? S-iɛfu timeẓyanin. Li'anna yusa-d deg lḥadit i yiṭel: ما اجتنبت الكبائر. Akken ara t-nẓer بعد قليل. Ad s-iɛfu Ṛebbi lɛalamin. وزيادة 3 أيام. Umbeɛd yenna-d: ومن مس الحصى فقد لغا. Waya mačči lmewḍuɛ n dders-nneɣ. Yeɛni ɣas ukan teddmeḍ-d ablaṭ, tleɛbeḍ s lḥaǧa akka, lǧumuɛa-inek truḥ. Walakin, mi ara d-yawin lajer-agi, ay waḥed iwsa-d isla i lxuṭba, ad yawi lajer-agi? Ala. Inna-d Nnabi عليه الصلاة والسلام: فاستمع وأنصت. D acu d lferq gar listimaɛ d linṣat? Illa lferq. Ur ɣ-d-yenni ara Ṛebbi deg awal-is: وإذا قرئ القرآن, ma d acu i d-yenna? فاستمعوا له, umbeɛd, وأنصتوا. فاستمعوا له وأنصتوا. Tura Ṛebbi yenna-yak, mi ara tesleḍ awal n Ṛebbi, yenna-yak ḥesses, sel, استمع وأنصت. Nebɣa ad neɛlem d acu d listimaɛ, d acu d linṣat. Listimaɛ, ay aytma, d lɛebd yellan issal. Issal. Ittẓalla zdeffir n ccix, issal d acu d-iqqar ccix. Yusa-d ar lǧumuɛa, iqqim, ittḥessis d acu i d-iqqar ccix. Atan issal, issal d acu d-iqqar ccix. Walakin atan deg lɛalam yiṭen. Out. Ur ikkunsunṭri ara. Saɛa balak akka ad ikkunsunṭri, saɛa ittruḥ zi-sent. Ittɛassa kan lqeṭya-nni awqar tettleḥq-d, sselɛa-nni awqar ad tkecm-d, d acu ara d-iffɣen. Ittɛassa kan ad tfak taẓallit, ad tfak lǧumuɛa, ad iruḥ ar ccɣalat-is. Yeɛni ur ikkunsunṭri ara d acu d-iqqar ccix. D wayi d linṣat. Linṣat, listimaɛ, فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا. Tesleḍ, ldi-d imeẓẓuɣen-ik, ḥess mliḥ, sel d acu d-iqqar ccix, ya imma deg lmenber, ya imma deg tẓallit, qiraat lqur'an, terniḍ tkunsunṭriḍ, ḥess mliḥ, susem, kunsunṭri. تدبر آيات الله، تدبر معاني آيات الله. Ad tesleḍ d acu d-iqqar ccix, neɣ d lqur'an akka, tesleḍ iman-ik akka deg portable neɣ deg ṭunubil, tesleḍ i lqur'an, tesleḍ وفي نفس الوقت tkunsunṭriḍ. Wi meɛnatha الاستماع والإنصات. ولهذا ay aytma, bɣiɣ ad d-ɛelleɣ yiwet n lmulaḥaḍa, tayi acḥal كم من مرة nebbeɣ zi-s xilla waytmaten-nneɣ. Lmulaḥaḍa-ya ay aytma, bac ur ttɛawad ara aytmaten-nneɣ ad d-ɣlin zi-s. D acu-tt? Xilla waytmaten-nneɣ, asmi ara d-kecmeɣ matalan ar tḥanut. Tḥanut, d la supérette, d la boulangerie, neɣ d la boucherie, ayen kan, d taḥanut n lqecc, d taḥanut n ṣṣebbaḍ. Ad tafeḍ bab n tḥanut-nni yettḥibbi ad isel Lqur'an. Yettḥibbi ad isel Lqur'an. Icɛel-as i lposte, neɣ icɛel-as i uportable, neɣ yesɛa la télé, ixdem aḥad lqanawat akka, isal i Lqur'an. Lḥaǧa lɛali. Taya d lḥaǧa lɛali. Walakin fi lmuqabil, ixdem yiwen n lɣelṭ. D acu-t? Lqur'an itteddu, umbeɛd ttekcamen-d les clients. Awi-d winna, acḥal wayi, acḥal ixeddem wayi. Umbeɛd s-iniɣ ayenna, mi ara d-kecmen les clients, sexsi-yas i la télé-nni. Ad k-iniɣ awa ssaleɣ. Ad s-iniɣ nniɣ-ak ur tessaleḍ ara. Ṛebbi yenna-d: فإذا قرئ القرآن, mačči d ddwa ad tessaleḍ kan. فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا. Li'anna Lqur'an-ayi inzel-aɣ-t-id Ṛebbi ad t-nsel, wa nefhem lmeɛna-ines, ونتدبر آياته. Faci a yemma, asmi ara d-iniɣ teldi-t i lposte, d apurṭabl, neɣ d la télé, tessalt i Lqur'an, umbeɛd ssekcamen-d lɛibad, heddren-d yid-k, tettarraḍ-asen awal. D acu d lmeɛna-ines? Lmeɛna-ines aql-ik ur tettɛeddbeḍ ara waḥid Ṛebbi. Deg lweqt-nni, Ṛebbi atan ihedder-d yid-k. Awal n Ṛebbi i menhu i d-inzel? Inzel-aɣ-t-id i nekkni. Ṛebbi atan ihedder-d yid-k. Atan ur tettɛeddbeḍ ara waḥid Ṛebbi. Lianna Ṛebbi yenna-yak-d sel, u fi nefs lweqt susem. Ḥess-d, concentré, fhem d acu i k-d-qqareɣ. Nekkni ur ara-d kan akka deg ddunit. Walillahi lmatal aɛla. Nettḥibbi leqder ay aytma neɣ xaṭi? Nettḥibbi leqder, leqder lɛali-t. Leqder lɛali-t. Ttxeyel a yemma, mi ara d-ihedder yiwen did-k, neɣ d kra ad iheddren did-s, thedreḍ-as, ittḥessis-ak-d, u fi nefs lweqt ihedder d wayeḍ. D acu ara s-tiniḍ? Amek ara tḥusseḍ? Atan heddreɣ-d did-k, mačči theddreḍ waḥid wa, yeɛni ur tɛiḍ ara leqder. Liannu min ladab, mi ara d-hedreɣ did-k, ldi-d imeẓẓuɣen-ik, tkunsuntriḍ did-k, tḥesseḍ-iyi-d, susem, tḥesseḍ-iyi-d, akken i llan lmuɛallim, lmurabbi, lasatida, mi ara d-ihedder, mi ara d-issefham, sawa d ccix deg lǧameɛ iderris, neɣ d ccix deg likul iderris, ilaq les élèves ad susmen. Wiyi min ladab, mi ara d-thedreḍ, sel tḥesseḍ. Fa mi ara d-hedreɣ did-k, tessaleḍ, u fi nefs lweqt theddreḍ d wayeḍ, meɛna ruḥ ur tqeyymeḍ ara. Meɛna ruḥ ur tqeyymeḍ ara. Wiyi suء الأدب. ولله المثل الأعلى. Fa ay aytma, teẓriḍ deg tḥanut iman-ik, sel i Lqur'an. Sel, maɛlic, walakin ma yella tufiḍ d amkan ttekcamen deg txiḍa les clients, ur xeddem ara am Lqur'an. Lqur'an, xdem-it asmi ara tiliḍ deg lexla, ulac win ara k-id-iranjin. Deg uxxam iman-ik, deg lexla iman-ik, tettedduḍ s ṭunubil, ulac ḥedd ara k-id-iranjin, ldi-yas i Lqur'an, teqqimeḍ a yemma, tesleḍ, tḥesseḍ, tdebbreḍ, txecɛeḍ, tkunsuntriḍ. أما غير ذلك, wayi ay aytma من سوء الأدب. Idan ay aytma, deg lḥadit-ayi, yenna-d Nnabi عليه الصلاة والسلام: فاستمع وأنصت. Yettweḍ ad yexxam, yusa-d ad iẓer lǧumuɛa, isal i limam deg lmenber d acu d-iqqar, وفي نفس الوقت أنصت. Mačči am kra waytmaten-nneɣ deg berra. Ccix suf lmenber, umbeɛd nuni ḥekkun, mazal ḥekkun. Wayi d acu d lḥukm-ines? Iqqar-d Nnabi عليه الصلاة والسلام: من قال لصاحبه، من قال, mačči win i iheddren kan, tsemma i yekter lhedra. Yiwen umeslay kan. من قال لصاحبه يوم الجمعة والإمام يخطب أنصت فقد لغا، ومن لغا فلا جمعة له. Aql-ik tettḥessiseḍ i limam, suf lmenber. Tufiḍ yiwen yettcewwic, ihedder. Tenniḍ-as susem. Yenna-k ma yella tenniḍ-as susem, فقد لغا، ومن لغا فلا جمعة له. Meɛna ur tewwiḍ ula d azuḥ d lajur deg lǧumuɛa-nni. Wayi juste, wayi atan inṣeḥ-it kan. D anṣeḥ-it inṣeḥ, yenna-yas susem. مع أنه yesɛa lḥeqq. Yenna-yak Nnabi عليه الصلاة والسلام: فقد لغا. U dayi yenna-d: ومن مس الحصى. Yeqqim ilɛeb s ublaḍ. Yeqqim yettdam-d apurṭabl, ilɛeb s upurṭabl. Yeqqim yesxuntus deg ssaɛa-ines. Yeɛni, raḥ atan isedha iman-is f wayen i d-iqqar ccix. فقد لغا. Truḥ-as lǧumuɛa, ur yettawi ara lajer. Cahd umeslay deg lḥadit-ayi, lɛebd ara d-ittweḍan deg axxam, wa d-yas ad iẓer lǧumuɛa, wa d isel i ccix, wa d iḥesses, wa d ifhem d acu i d-inna, lianna lɣaya deg lǧumuɛa, mi ara d-neffeɣ ṣṣalat lǧumuɛa, ad neffeɣ ad nruḥ, ad nesfayed d acu d-inna ccix. D acu d-inna ccix? Ma yella d-ttaseɣ kan ad ẓalleɣ lǧumuɛa, lǧemɛa-yi, tayeḍ-nni, tayeḍ-nni, uma ur sfayideɣ ima d azuḥ. Ur ɛlimeɣ ara d acu i d-iqqar ccix merra, ur ɛlimeɣ akk d acu i d-iqqar. D acu, wacu n lfayda? Lfayda من الجمعة أنه الإنسان ad d-yas, yeṭṭaɛiḍ. ad yawi dders, ad yawi lfayda, ad yawi lɛiḍa, إلى غير ذلك. Lḥadit yiṭen, iqqar-d Nnabi عليه الصلاة والسلام: إذا توضأ العبد المسلم أو المؤمن فغسل وجهه خرج من وجهه كل خطيئة نظر إليها بعينه مع الماء أو مع آخر قطر من الماء، فإذا غسل يديه خرج من يديه كل خطيئة كانت بطشته يداه مع الماء أو مع آخر قطر الماء، فإذا غسل رجليه خرجت كل خطيئة مشتها رجلاه مع الماء أو مع آخر قطر الماء حتى يخرج نقيا من الذنوب. سبحان الله. Cuf ay aytma d acu i d-ifka Rebbi d lajer i lwuḍu. D acu ara k-d-ifk Rebbi d lajer mi ara truḥeḍ ad tɛeddiḍ ad tettweḍḍeḍ? Yenna-k Nnabi عليه الصلاة والسلام, lɛebd mi ara iruḥ ad iɛeddi ad yettweḍḍa, cak mi ara d-issired ay iɛuḍwa. Yenna-k mi ara iruḥ ad issired udem-is, mi ara iruḥ ad issired udem-is, kul xaṭi'a, iṭṭal-itt s wallen-is, iɛṣa Rebbi s wallen-is, iṭṭal ɣer leḥram, iṭṭal, iwala, ixẓer wayen i d-iwala ad iṭṭal. Illa wa d-ṭṭrent ddunub-nni waḥid waman-nni. Dayem yenna-d Nnabi عليه الصلاة والسلام: إلا وخرجت بعينه مع الماء أو مع آخر قطرة. Tiqqit-nni taneggart maḍi ara d-iɣlin, ad d-ɣlint deg-s ddunub-inek. Alukan ay aytma نرى بعين, akken i s-qqaren, rru'ya i yellan, ara ɣ-d-ibeyyen Rebbi, ad ɣ-d-ildi, akken i s-qqaren, ad nenneɣ, ad nwala d acu i d-itteɣlayen d ddunub zi-neɣ. Wellah, ad nwala aman-nni d iberkanen. Ur nettwali-ten ara d imellalen. لقول النبي عليه الصلاة والسلام, ad d-ɣlin zi-s ddunub. Ayen i txedmeḍ s ifassen-ik, tḍelmeḍ ḥedd s ifassen-ik, tufiḍ ḥedd, illa wa d-ɣlin zi-s ddunub. وكذلك deg uqerruy-ik, وكذلك deg iḍarren-ik. حتى قال النبي عليه الصلاة والسلام: حتى يخرج نقيا من الذنوب. Dayen ay aytma, الطهارة طهارتان: طهارة حسية وطهارة معنوية. طهارة حسية yellan meɛruf. Cak mi ara truḥeḍ ad tettweḍḍeḍ, aql-ik tessizdayeḍ iman-ik. Cak mi ara ad tessireḍ udem-ik, udem-ik toujours yettqimay d azedgan. Tessireḍ udem-ik xemsa iberdan, tessireḍ iḍarren-ik xemsa iberdan, tessireḍ ifassen-ik xemsa iberdan. ولهذا ḥekkun-d ay aytma f yiwen d imeslem, yenna-k akka-ya deg ḥedd n tmura, balak deg Fransa akka-ya, yenna-k ikcem-d lḥedd les restaurants, yenna-k iɛna-t-id yiwen d uday, iɛqel-it d imeslem. D acu i s-yenna? Ẓriɣ d acu t-ipruvuki akkenni. Yenna-yas: "Aṭar-iw, aṭar-iw." Ipruvuki-t yeɛni f tezdeg. Ṭɛam tikni dima ay aytma, ttwalin-aɣ ay aytma newsex. Ttwalin-aɣ mačči d izedyanen. Iwacu? Ḥaqiqatan, mi ara d-walin lwaqiɛ-nneɣ, نعم، بعد الأذان. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Nniɣ-d ay aytma, idan ad d-qqleɣ ɣer teqsiṭ-ayini. Yenna-yak wayi, ikcem ḥedd les restaurants akka-yi, iẓra-t-id yiwen d uday. D uday neɣ chrétien, muhim. Iɛqel-it d imeslem. Iruḥ ad t-iprovoki. Yenna-yas: "Kenwi d imselmen-ayi, d'abord mačči d izedyanen." Ikcem yiwen n restaurant yellan tsemma luxe. Restaurant yellan, ma iwala-t, yenna-yas: "Kenwi s imselmen mačči d izedyanen." Mi ara d-neqqel akka ɣer lwaqeɛ, ḥaqiqatan, d lwaqeɛ-nneɣ i d-iheddren. Mačči kni ka acxaṣ. Wa innama lwaqeɛ i d-iheddren. Iberdan wesxen, leknizat, lǧameɛ, kulci wesxen. Wi d lwaqeɛ. Walakin mi ara d-neqqel ɣer tcerɛit-nneɣ, ɛaksa dalik. D acu i s-yenna? Yenna-yas: "Ad k-d-pruviɣ annu nekkni i d izedyanen fell-awen, bal ad k-d-pruviɣ ɛaksa dalik, kter wakka annect-nni. Annu aṭar-iw i d azedyan kter wudem-ik." Yenna-yas: "Amek?" Yenna-yas: "Acḥal iberdan i tessirideḍ udem-ik deg ass? Acḥal iberdan i tessirideḍ udem-ik deg ass?" Yenna-yas: "Yiwen ubrid, mi ara d-ikker ṣṣbeḥ-nni kan ad yessired udem-is dayen." Yenna-yas: "Nekki iṭarren-iw ssirideɣ-ten xemsa iberdan deg ass." Wiyi xemsa iberdan, wiyi tsemma d lferḍ kan. Tura ma yella iẓẓul nnafila, ma yella ɛawed iẓẓul taḥiyat lmesjid, qis ɛla dalik acḥal iberdan i nessirid. Yenna-yas: "Nekki ssirideɣ-ten xemsa iberdan deg ass." Yenna-yas: "Aṭar-iw i d azedyan f udem-ik." Wa ḥaqiqatan, subḥan Allah. Mi ara d-neqqel akken i s-qqaren ɣer tcerɛit-nneɣ, tizdi, nnḍafa, ulac ddin deg lqaɛa Ṛebbi i d-ittamren s tezdeg akteṛ n ddin-nneɣ. Akteṛ n ddin-nneɣ, ḥaqiqatan. Walakin, lilasaf ccadid, lislam deg lwad, imselmen deg lwad. Lḥaṣun, wayi, Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yenna-yak ṭahara ḥissiya. Ṭahara lmeɛnawiya, annu ad k-yessizdeg Ṛebbi min ddunub. Iǧɛel-aɣ-d Ṛebbi lwuḍ-ayi i wakken ad ɣ-yessizdeg min ddunub. Tayi d tawwurt n lxir. Iǧɛel-aɣ-tt-id Ṛebbi lɛalamin i wakken ad ɣ-yessizdeg min ddunub. Lḥadit yiṭen, s wacu ara nextem zzit, ncallah, u lbab mazal deg lmewḍuɛ-ayi i nettkemmil ɛla kulli ḥal. Lḥadit-ayi, subḥan Allah, ay aytma, ḥaditun ɛaḍim. I winna i t-issnen, lɛamal-ayi ara d-ḍekreɣ akka, d lɛamal i yellan zzit lxir d lajer d ameqqran. Zzit lxir d ameqqran. Walakin mi ara d-nas ɣer lmuqabil, ay aytma, xilla waytmaten-nneɣ yettruḥ-asen lajer-ayi, yettruḥ-asen lxir-ayi. Lxir, anda ara t-yaf bab-is, ilaq ad t-id-ijmeɛ d ajmaɛ. Anda i tufiḍ lxir, anda i tufiḍ lajer, anda i tufiḍ lḥasanat, azzel ɣur-sent. Jmeɛ-itent-id. Wa yis-qqaren التنافس في الخيرات، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. Yawm lqiyama, ay aytma, ur tettafeḍ ara baba-k ad k-d-yefk yiwet lḥasana. Ur tettafeḍ ara yemma-k ad k-d-tefk yiwet lḥasana. Aqrab lmuqarrabin ɣur-k, illa deg ddunit, d imawlan-ik, ṭleb-iten ayen tebɣiḍ. Taɛzizt ɣur-nsen. Wellah ar taɛzizt ɣur-nsen. Ṭleb-it ayen tebɣiḍ deg ddunit, ad k-t-id-ixdem. D tasa-s. Wallahi, ma t-id-temlaqaḍ yawm lqiyama, ad s-t-yefk yiwet lḥasana, ma yefka-yak-tt-id. Ttak ara. Yawm lqiyama i k-id as-qqar nafsi, nafsi. Kul yiwen ad s-iqqar leɛmer-iw, leɛmer-iw. D acu ay iḍemnen nekki lǧennet? Ata deg ddunit illa lxir. Arwaḥ ad tjemɛeḍ. D acu d lxir-ayi? Teslem ay aytma d acu d-iqqar Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Mačči d lḥaǧa i yuɛren. Yiwen ur izmir ad d-yini, tayi a ccix, balak d lḥaǧa yellan meqqrit, balak ur s-nezmer ara, nezmer-as merra. Nezmer-as merra. Wellah anagar ma tḍeyyɛeḍ iman-ik. Wellah anagar ma tḥerrmeḍ iman-ik. D acu-t waya? Iqqar-d Abu Hurayra, radiyallahu anhu, usan-d iẓawaliyen n lmuhajirin ɣur Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. أتى فقراء المهاجرين إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يشكون. Iẓawaliyen n lmuhajirin, wigi-nni i ihujren deg Mekka ɣer Lmadina, usan-d msaken, ǧǧan kullec din deg tmurt-nsen. Usan ccektan-as-d i Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. D acu i s-ccektan? Ccektan-as-d ddunit. D ddunit i ccektayen. Ddunit ay aytma, wellah ma ccektayen fell-as merra. Jamais ccektayen f ddunit. Akka i mmugen ṣṣaḥaba. D iẓawaliyen, nḥafen, ur sɛan ara, jamais ccektayen ddunit. Ccektayen leḥwayeǧ tillan sɛant lɛalaqa deg laxert kan. D acu i s-nnan? Nnan-as: يا رسول الله، ذهب أهل الدثور بالدرجات العلى والنعيم المقيم. Ya Rasul Allah, atan imerkantiyen-ayni wwin, wwin, ulin, ulin deg ddarajat. Irfeɛ-iten Ṛebbi deg ddarajat, deg nnaɛim lmuqim. Yenna-yas Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: s wacu? وما ذاك؟ قالوا: يا رسول الله، يصلون كما نصلي، ويصومون كما نصوم، ويتصدقون ولا نتصدق. Ɣaren fell-asen, ɣaren fell-asen, mačči am ḥesden-iten, bɣan ad ilin am nuhni. Ya Rasul Allah, aytmaten-nneɣ imerkantiyen ttẓallan akken i nettẓalla. Yeɛni atan lajer n tẓallit aql-aɣ kifkif. Ttẓummun akken i nettẓummu. Lajer n ṣṣiyam aql-aɣ kifkif. Illa annu ɛeddan-aɣ deg ddarajat. Wa lǧennet-ayi d ddarajat. Yettafk-itt Ṛebbi lɛalamin akken i yella lɛamal ikter, akken i yessalay zzit Ṛebbi lmumnin deg ddarajat. Ur msawan ara. Nnan-as: ttṣeddiqen, ur nettṣeddiq ara. Isekfa-ten Ṛebbi, labas bihum, ttṣeddiqen. Nekni ur nettṣeddiq ara. Yeɛni bɣan, raḥ a lukan ad ilin am nuhni, sɛan idrimen i wakken ad ṣeddqen. D acu i sen-yenna Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam? Ataya lɛamal d acu i sen-yefka. Ɣas ukan a yemma, ur tzemreḍ ara ad tṣeddqeḍ, iḥṛem-ik Ṛebbi deg tewwurt-ayi n ṣṣadaqa. Isekfa ara Ṛebbi, la ɣaleb, walakin ildi-yak tiwwura n yiṭ n xilla. Ildi-yak xilla n tewwura, lɛamal ṣṣaliḥ. Cuf d acu i sen-yenna Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: أفلا أخبركم، أفلا أعلمكم شيئا تدركون به من سبقكم وتسبقون به من بعدكم ولا يكون أحد أفضل منكم إلا من صنع مثل ما صنعتم. Nnas ma yella tebɣim ad kum-sɛelmeɣ, ad kum-sḥefḍeɣ kra n leḥwayeǧ. Ma yella txedmem-itent, raḥ ad tɛeddim, raḥ ad tleḥqem wiyak-nni i kum-iɛeddan deg lxir. La cak annu deg lxir ay aytma d aya ur nemsawa ara. Ur nemsawa ara. Kul yiwen amek i yejtahed. Yenna-yasen Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: ad kum-sɛelmeɣ, ad kum-sḥefḍeɣ yiwen n lɛamal. Ma yella txedmem-t, raḥ ad tleḥqem wiyak-nni i kum-iɛeddan. Ɣas ukan iḥuǧ, ɣas ukan ittẓummu, ɣas ukan ittẓalla. Iḥuǧ xems iberdan, iɛtamer xems iberdan. Cuf, ɛamal basiṭ. أفلا أعلمكم شيئا تدركون به من سبقكم وتسبقون, wa tɛeddim wiyak-nni, من بعدكم ولا يكون أحد أفضل منكم, yiwen ur ittili axir-nwen anagar win ixedmen akken i txedmem. Nnan-as: بلى يا رسول الله. D acu d wayen? قال: تسبحون وتكبرون وتحمدون 33 دبر كل صلاة. Subḥan Allah. Twalam ay aytma? D lɛamal yellan yessal, d ssana xaṭi. Ḥaǧa yessal. Asmi ara ifak ccix taẓallit, السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله. Beɛd ma ara tawiḍ akka yiwen dduɛa d ameẓyan akka, أستغفر الله، أستغفر الله, ad tebduḍ ad tṣebbḥeḍ. Ad tṣebbḥeḍ 33 iberdan. Ad tkebreḍ 33 iberdan. ad tḥemdeḍ Ṛebbi 33 iberdan. Wis 100, xtem-it: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Acu ara k-d-ifk Ṛebbi? D lxir d ameqqran. Nekkini ɛaks, xilla waytmaten-nneɣ. Mi ara d-isellem ccix, juste ad isellem ccix, ur d-isawal ara ladkar, ur ittṣebbiḥ ara, juste ad isellem, ad ikker ad iruḥ. Teɛreḍ d acu tḍeyyɛeḍ d lajer? Tḍeyyɛeḍ lxir d ameqqran. Tḍeyyɛeḍ lxir d ameqqran. Win ara d-isebbḥen, ad ikebbren, ad iḥmed Ṛebbi 33 iberdan, دبر كل صلاة, chaque taẓallit. Chaque mi ara tfakkeḍ taẓallit, ad k-d-ifk Ṛebbi d lajer, s wacu ara k-iǧɛel Ṛebbi ad tleḥqeḍ wiyakin i k-iɛeddan deg lxir, u ad tɛeddiḍ wiyakin i k-iɛeddan, yerna yiwen ur ittili axir-ik, anagar win i ixedmen akken i txedmeḍ akka. Ferḥen iẓawaliyen, muhajirin. Ferḥen. Iwacu ferḥen? Twalam ayetma, المنافسة إلى الخيرات. Xeddmen la concurrence ar laxert. Tura nwali ttmajinin-d iman-nsen, ixxamen-nsen deg lǧennet. Min ara d-ibnun premier étage, min ara d-ibnun deuxième étage, min ara d-ibnun troisième étage, min ara d-ibnun leqṣur, min ara d-ibnun la villa, min ara d-isɛun, ad issewseɛ deg uxxam-is. Ssewsaɛen din deg laxert. Nekkini la concurrence deg ddunit. Askuyan kan qqlen-d iẓawaliyen, lmuhajirin, ɛawden cektan-as-d i Nnabi عليه الصلاة والسلام. Nnan-as: يا رسول الله، سمع إخواننا أهل الأموال فصنعوا مثل ما صنعنا. Juste imerkantiyen-nni slan d acu i sen-d-inna, ilḥeq-asen-d lexbar: ad nṣebbeḥ 33 iberdan, ad nkebber 33 iberdan, ad neḥmed Ṛebbi 33 iberdan, ad ɣ-d-ifk Ṛebbi d lajer-agi, wallah ma nḍiɛ-it. Wallah ma nḍiɛ-it. Slan, beddun xeddmen akken i xeddmen. Bimeɛna, nnu ur nezmir ara ad d-leḥqen. Nnan-as: يا رسول الله, imi aytmaten-nneɣ imerkantiyen slan d acu i ɣ-d-tenniḍ, xedmen akken i xedmen. Acu i sen-d-yenna Nnabi عليه الصلاة والسلام? ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. Wi d lfeḍl n Ṛebbi. Wi d lfeḍl n Ṛebbi. Ittafk-it Ṛebbi i win i yebɣa. Ccahid umeslay deg lḥadit-agi, cuf acḥal xilla n tewwura i ɣ-d-ildi Ṛebbi, ɣas ukan mačči deg bab ṣṣalat, ɣas ukan balak tqeṣṣreḍ deg tẓallit, ur tettneffileḍ ara xilla, balak tqeṣṣreḍ deg ṣṣiyam, ur tettzumuḍ ara nnafila, balak tqeṣṣreḍ deg ṣṣadaqa, ur tettṣeddiqeḍ ara, neɣ ur tesɛiḍ ara, ur k-iskef Ṛebbi s wacu ara tṣeddqeḍ, ildi-yak-d Ṛebbi tawwurt-agi. Mi ara tfakkeḍ taẓallit, sebbeḥ 33 iberdan, ḥmed 33 iberdan, kebber Ṛebbi 33 iberdan, awi-d ladkar, am ayen i tzemreḍ, ad k-d-ifk Ṛebbi lxir-agi. Ɛla kulli, lmewḍuɛ-agi mazal, ncallah, ad s-nkemmel deg dders i d-iteddun, ncallah, anda i ɣ-d-ibeyyen Ṛebbi lɛalamin xilla n tewwura, wacu ara t-iɛewweḍ lɛebd, ayen i balak i iqeṣṣer deg lumuṛ yiṭen, iɛawed-aɣ-d Ṛebbi, ildi-aɣ-d xilla n tewwura n lxir, wacu ara d-isahem lɛebd lmumen, ad iḥrez akka-yi, ad ijnu lajer-agi. أكتفي بهذا القول، أقول ما تسمعون، أستغفر الله لي ولكم، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بارك الله فيكم.